kardom pajirlo, lapen pini pherangke nangtum aphan sitame chorolo. Nelitum pini Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee pen nanglitum aphan nangkepha alamthe lapuson helo, je four lane, Karbi Anglong along four lane nangkele madangte, Domuka pen dak Lahoriajan an, labangso along aputhaksi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen paklang pon ingtung, madangte Karbi Anglong arat aphan than pon ingtung. Lahenlo, aphrangsi abangke Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CEM alangphan aphrangsi chorolo. Alangli kedo un ahut, madangte alangli keklem bom ahut labangso four lane sitame vanglo, madangte vanlo. Lapen Karbi arat atum sitame, madangte Karbi Anglong arat atum sitame penang an atum kedo kelak atum alongle sitame dunlo, lasi halatum sitame compensation abang longponlo. Lasi alangli Tuliram Ronghang sir aphan sitame aphrangsi chorolo. Lasi labangso abangke lahenlo, Krongpli la nangkeledet pen ladak ke-ot atum, ARO madangte revenue atum, SK Mondol lapen ARO atum, alanglitum keklem abangke lapusonlo, je haladak land owner atum pen alanglitum lapusonsi kechak damdamlo, 60 pen 40. Lapusonsi penang an amonit aphan chaklo. Setame labangso along 60-40 pu pen chakdet pen aphi sitame alangtum SK Mondol atum amethang alangtumsi labangso aphaida abang enponthu lap. Tangte la 40 ta land owner right ahem phuvek atum abangke kachelongle lapuson anta ladak klangpon, ladak thekponlong. Lasi labangke SK Mondol atum akeklem abang chokche pusi nelitum condemn lo alanglitum aphan. Lasi longle ahemphu alangtum kachelongvek nangji, labangso abangke pivek nangji pusi nelitum abangke hangponji. Lapen la 40% la kipi sitame ahemphu atum non anta ave kachelongle, madangte pilo setame ladak abeng abeng, madangte kopilo piso krai lasonsi mane nelitum theklong. Kaike tame haladak kopilo Joint Secretary along lapen ARO office along kepahelat chitinglap titi. Lasi rong asor ke ko-ansi chohelat dunji ma? Latum ke kedukdet kavedet atum. Lasi lapuson keklem pulo tangte lake hala rong arat atum aphan kepasungthu. Lasi nelitum labang sitame alanglitum ladak compensation apoisa do-an sitame alanglitum Karbi Anglong arat atum aphan kipi aphansi nelitum ahin pen hangponlo. Ladak pachohet sitame nelitum paklangponlo, Langtibuk pen Nahorjan adak labangso along NC alongle along ladak sitame aram ajo binong. Ladak ke majok sitame theklorlo, aram ajo. Ladak sitame resident pusi ladak longle monit amen thaponlap, madangte haladak penang an officer amen atum chethaponlap. Lasi labangke totally chokche, rat aphan kepamanghu, lake SK Mondol atum keklem thap, labangke nelitum sodak alangtum aphan tame chesong nangkokpo, lapen akenangsot pulo tangte nelitum haladak revenue circle office along an tame nelitum kopilo chesong dam nangkokpo. Lasi lake aron amat ta kali. Ladak alanglitum aphan, madangte alanglitum tong tangka ke-ensi lahai monit atum amen thaponlapsi ladak resident pu kabonai bor-idet ma? Lasi nelitum karjupon alamthe abangke lahelo. Lasi labangso along apot nelitum aphan langvoi abang nangpivek nangji pusi nanglitum athengno sitame nelitum hangponlo.